Dâri ka'emma panjhennengngan, Pak? Dâri Pujer, Bondowoso. Bilâ? Èngghi, lè marè. Leng-leng kaulâ, Pak. Padâ bân tapor kelap kaulâ. 5 arè, coba. Kan ajunan konjhângan è compo'. È ka'emma, Pak Haji? È Pujer jhughân. Tèngghu bi' polisi. Apa èngghi? Èngghi pola sebelum ka ka'issa' ka compo'. Arèya, saktèna Jero Sidir, mano nèko. Mano, onèng, men, pola. Kèng, gitu, gitu. Itu ternyata tidak semua bisa, loh. Tidak semua bisa. Karena bânnya' orèng-orèng sè ngakè nèka ternyata ghu-lagghu ghulâ pon bâdâ. Ètèngghu bân ghulâ. Apa ma' kosong rè can ghulâ? Èngan ghulâ bâdâ nèka. Sè ngonjhâng Kè Maldo. Bâdâ ghu-lagghuna nèka. Ma' tadâ' rè. Lah nèka, bah, èmot ghulâ bahwa sè ghu-lagghuna èpaburung gara-gara polana pagi. Iyâ, ejjeng, wah. Arèya, wala, wala. Wajib Rosidi, wah, ngoca' sapa ngonjhâng Kè Musleh 10 taon, duta. Can sapa? Di lèma'. 5 arè kok. Aku. Jhâ' kèng saktè ongghu, jârèya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ muallim Al-Qur'an, sadhâjâ ustaz, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Anwar Mahfud, minangka pangasuh Pondok Pesantren Darul Ulum. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur, Bapak Haji Rosyidi sakeluarga, sè arè samangkèn mabâdâ acara pangajiân dalam rangka rencana keberangkatan beliau dâ' ka Mekkah, Al-Mekkah Al-Mukarramah sareng Al-Madinah Al-Munawwarah, sè insyaallah bhâdhi mèyos arè Kemmis èngghi. Malar moghâ berangkat sehat, ghubâr sehat. Ibadana ètarèma. Sè hadir malar moghâ èparèngana tekka hajhât jhughân kaangghuy alaksana'aghi ibadah umrah ataupun ibadah haji. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâ undangan rahimakumullah. Perjalanan ibadah umrah sareng ibadah haji ka'dinto adalah damba'an dâri sadhâjâna orèng Islam. Karna damba'an dâri sadhâjâna orèng Islam, kantos samangkèn orèng umrah sareng orèng haji ka'dinto sampè' ta' bisa ètambâ. Kong-langkong hajjina osa antri 35 taon. Èngghi, Jhâbâ Tèmor ka'dinto. Dhâddhi 35 taon. Jhâ' sakènga ollè adaftar, bayi adaftar. Ka'dinto 35, omor 35, buru berangkat ka'dinto. Èngghi. Karena mengantisipasi Dari padatnya ka'dinto antrian, semakin antri, semakin antri, akhirnya umroh ka'dinto dibuka selebar-lebarnya. Sehingga orèng-orèng sè ta' mampu kaangghuy abâ' hajjiyâ karena ngantos abit, akhirnya samangkèn umroh. Ka'dinto para rabu nandhâ'aghin bahwa dua tempat suci ka'dinto adalah tempat yang memang betul-betul oleh Allah diberi barokah. Dhâddhi tajâ'ân setrum ka'dinto luar biasa. Kira-kira ada apa itu? Pertama, Mekah ka'dinto adalah tempat di mana sadhâjâna padâna para nabi soko, padâ ka'dinto soko. Padâna para nabi ka'dinto pernah nèddhâ è tana ka'dinto. Kok bisa? Karena bâdâ dhâbu, "Ma min nabiyyin illa wa qad hajja." Sadhâjâna nabi marè hajji kabbhi. Dhâddhi, è kaandi' abdhina sareng ajunan sè makalowar obâng, mènabi umroh sekitar 33 ka 35, mènabi hajji mangkèn ampon èpelotting masih 65. Èngghi, 65 mangkèn. Èngghi rowa nèng è kabhâr, ghuru, 65. Sè can kabhâr toron ternyata ongghâ. Ka'dinto para rabu sè biaya 65, biaya 33 otabâ 35, sè bellâsân arè ka'dinto. Ka'dinto mènabi èkèr-pèkkèr, sokona abâ' pas sampè' nyeddhing dâ' ka bekkas padâna para nabi, kènto obâng sè sekian tidak seberapa. Niyat ponapa? Littabarruk. Kèng niyat abâ' kèng ngamrè barokah. Sèngghâ biayana bâk larang. Iyâ, rèng padâna nabi nè. Bânnè padâna rèng wali kan, padâna para nabi. Pas ghi' bânnè ghun padâna para nabi sè bâdâ è ka'dissa'. Sabârâmpa rèng wali seluruh dunia sè bâdâ è ka'dissa'. Pas ghi' di yasta-yasta. Napa polè sè pas cè' kobâsana para rabu, sakejjhâ' aghi' kènto, Pak Haji Rosidi beserta rombongan pas ghi' acabisa langsung ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajunan ter tekka' hajat. Ta' osa mèkkèr biaya, sè penting tekka' hajat. Karena bâdâ orèng ta' andi' biaya, tekka' hajat. Bhunten èsto, bâdâ orèng ta' andi' biaya sama sekali, makè 5 rupiyana, tekka' hajat. Ma' bisa, èpamangkat. Bâdâ orèng pas kasokan maberangkat. Pas ètangghung sadhâjâna. Iyâ sèrè onèng pas dhâggi' bâdâ rèng amèmpè panjhennengngan. Iyâ pola ghâruna. Pas bâdâ rèng amèmpè panjhennengngan, bâ'na mon terro jhâjhâ, arowa malaon paberangkat kok. Wuh, wah, langsung, wah. Iyâ, jhâ' rèng ST berangkat. Mangkana ghi, ya. Sèrè bâri'ân, ghuru, masa andi' biaya, ghuru? Kan ta' andi' biaya, kan? Pèra' ghun telocor, telocor dhâbu, ghi, telocor dhâbu ka rèng dhâghâng ès. Pas dhâghâng ès tèn pas lagi, wah, bânnya' pèssèna, bânnya' rèng aberri' pèssè. Pas sakeluarga pamangkat umroh. Adâ' mangkèn bânnya' orèng sè terro èkoca'na. Tapè ta' langkong nyo'on sapora. Pangkat nèka ta' nèng tèro. Ta' nèng tèro. Dhâddhi ompama pas asap-sap-sap parappa'na bâdâ pangajiân. Parappa'na bâdâ pangajiân asap-sap-sap nèng sapanèka kadho', ka budi, ka dâjâ, ka lao'. Jhâ' rèng sè apidato bânnè Gus Miftah. Ta' kowat sè mamangkat. Dhâddhi adâ'. Encan sè bâbâ la asap-sap-sap koca' èkor mangkat èko. Nèka pangkat, Pak. Nèka bi' Allah mangkèn nèka èberri'na pelajaran kaulâ bân sampèyan. Mangkèn nèka jangan fokus kepada kejadian itu. Karena semuanya ka'dinto ibrah. Semua ka'dinto adalah pelajaran. Mangkana nalèkana Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sebuah contoh tentang siapa sebenarnya orèng ulul albab ka'dinto, salah satunya sè madhâl dhâbu, "Rabbana ma khalaqta hadza batila, subhanaka faqina adzabannar." Aduh, Rabbana, aduh, Pangèran dhân kaulâ. "Ma khalaqta hadza batila." Ajunan ka'dinto ternyata nyipta'aghi ka'dinto ternyata tidak ada yang sia-sia. Dhâddhi Dhâddhi, apapun kejadian di dunia ka'dinto, para rabu, torè jangan disesali. È bâdâ remma, ambil pelajaran. Dhâddhi, mon pas abâ' ka'dinto menyesali, ambil pelajaran, apalagi sampè' abâ' ka'dinto sumpah serapah dari apa yang terjadi, bisa-bisa abâ' ka'dinto jhân sara. Dhâddhi, abâ' ompama adhâghâng nèka ancor, dhâghâng nèka ancor, pakabbhi bâdâ. Pola jhâ' aradda bhâi. Apa? Matè ongghu jhâ' la pola. Dhâddhi ponapa? Bismillah, dhâr ghi' tapangghiyâ bân jhâlân kalowar. Karena apa? Karena sejelas satu kesulitan itu sudah disediakan dua kemudahan oleh Allah. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Al-usri ka'dinto adalah kesulitan. Tapi ternyata jhâ' pon ca-kanca pondhughân, al-usri ka'dinto bâdâ Allah. Mon al ka'dinto berarti ma'rifat. Ma'rifat ka'dinto tertentu. Ka'dinto makè èolangè du kalè, ma'nana pagghun sèttong. Fa inna ma'al usri yusra. Inna ma'al usri yusra. Al-usri èolangè du kalè, yusra èolangè du kalè. Tapè bhidhâna al-usri ka'dinto ma'rifat, bâdâ Allah. Kan bâdâ al itu berarti tertentu, khusus. Mon khusus, makè èolangè du kalè, nèka ma'nana sèttong. Sedangkan yusra itu adalah kemudahan. Nah, kemudahan ka'dinto adalah nakirah, umum. Nalèkana èolangè du kalè, ma'nana dhâddhi duwâ'. Dhâddhi kalimatta, "Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra." Maka sesungguhnya dalam satu kesulitan sudah disediakan dua kemudahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, mon aberri' makna bânnè, sesungguhnya dalam kesulitan sudah disediakan kemudahan. Sesungguhnya dalam kesulitan sudah disediakan kemudahan. Gini kan berarti kesulitanna duwâ', kemudahanna duwâ'. Berarti tongèbâng, bhunten, tidak seperti itu. Kesulitannya satu, kemudahannya dua. Artinya, kadhi ponapa? Satu, usaha kita, jangan pernah putus asa. Usaha terus. Dua, sambil menunggu kapan yang dua pintu ini akan dibuka. Kaulâ carèta, Pak. Kaulâ nè asli, ta' langkong nyo'on sapora. Asli basic kaulâ nèka bânnè kèyaè. Kèng èkamanto kèyaè, ta' andi' èbher dhâddhi kèyaè. Èsto, bhunten, bhunten, èsto. Ngajhâr, dhâddhi dosen, ta' andi' èbher dhâddhi kèyaè. Mapolè dhâddhi penceramah, jhâu tadâ' ngen-bângen sakalè. Dhâddhi dosen, dhâddhi anu, sanèka. Ngèssè' sè bilân, ngèssè' diskusi, ngèssè'è seminar, èjhâng-onjhâng SMP, SMA, na'-kana' mahasiswa, na'-kana' PMII, sanèka. Èjhâng-onjhâng. Lebur ghulâ. Atèng-tèngtèng buku ka bârâ' ka tèmor. Ya, ta' sabârâmpa ra ollèna. Ayo. Ya, ente ghâllu. Tapè jhâ' rèng hobi. Mon la hobi nè, makè la ta' sabârâmpa, èjhâdhâni terros. Pas bâdâ, ano, kajian-kajian, rèng-rèng 10, rèng lèma'. Sampè' è compo' nèka ghulâ aghâbây nyamana Forkis lambâ'. Forum Kajian Keislaman Para Pemuda. Ka'dinto, Masya Allah, orèng-orèng sè asal ka pemuda sè ta' patè sèpa' rè kan. Ghulâ ta' ngoca' mellèr, ta' patè sèpa'. Èngghi ma'nana sè ghi' bhuru ghânèka kan. Sè ta' patè sèpa', bi' ghulâ èajhâk kajian. Ta' ghung-tangghung ghulâ. Kajian sufi ngangghuy hikam lambâ'. San-mèsan pelengngen, ta. Èngghi makè kèyaèna pelengngen ghi ta' bisa ngamallaghi, èngghi ghun la maca. Lebur sampè' jhâ' ta' bâjâ, ta' apa man, sampè' keluarga, napa sè èkalako sampèyan è lowar, Mas? Apa kajian nèko? Ngara kèng binè tako' sè ngoca', ngara mon nèng lem atèna, kakan kajian. Jadi, bâlânjhâ dâ' bâlânjhâ. Tapè ghulâ ta' andi' adaftar pegawai mon. Alhamdulillah, ta' lulus. Pas samangkèn dhâddhi nèka, ya apa kami ketika dulu itu, ketika tidak sesuai bân essèna èbher atè kassa'. Anu, wahsyah, dhâddhi ta' nyaman bhâdhân. Dhâddhi ghulâ nèka orèng sè dhimèn tidak senang untuk diatur-atur. Akaosan, tato asongko'an, calana'an senneng. Pas mangkèn atè potè. Asongko'. Dhâddhi kèyaè can ghulâ, arèya. Ya bâs orèng, paghi' bân orèng, kaka' dimma sè nèka ghuru. Berrâ' ka ghulâ ghuru. Èsto berrâ'. Mon dâ'-kandâ'ân è trotoar sambi pi-kopiyan sè nèka ghuru. Aghuru jâna kong jrukongan sè nèka. Kaka-kakan sè nèka. Kèngèng ka moso. Arapa jâ' dâ' bâlânjhâ sakalè. Orèng bebas èstona kaulâ. Tapè Tapi apakah saya harus menyesali karena tidak sesuai bân èbher? Karena pasti Allah ada maksud lain. Ya, akhirnya bukan Allah yang diatur, kita harus bisa mengatur, harus bisa abâ' ka'dinto segera untuk beradaptasi dan segera bahwa ini menyatakan ini adalah amanah, arè kodhu jhâlânaghi. Sama seperti kita. Kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu, è dâlem menghadapi masalah. Polana dhâghâng nèka ta' sukses, dhâghâng nèka ta' sukses. Jhâ' paham, Bu, la tao ra paca'an. Kènè kan putus asa. Sè ra onèng. Torè ghulâ carèta nèka mompong bâdâ na'-kana' YouTuber. Tèngghâl mellè kèdhing bân orèng. È Sumenep nèka bâdâ orèng anyama Nor Konèng. Arè. Nor Konèng. Bi' ghulâ èsagghungè bhâi-ghâbây. Jhât nyamana asli Nor Konèng. Dhâddhi mangkèn èkoca' Pa' Nor Konèng. Adhâghâng napa bhâi, ta' tao sukses ca'èpon. Carèta ka kaulâ. Sampè' ka'dinto ta' adhep-adhebbhi orèng, adâ'-adâ' rèng nganggep. Kan bânnya' è Facebook, ghuru kadhâng na'-kana' cor-telocor oca', "Ya Allah, pasoghiyaghi kèng terro tao kalè mapopo." Kan èkowa. Sabâb mon rèng soghi makè lè mapopo nang ako. Kan èkowa rèng. Kèng terro tao kan la bâlâs lè mapopo èkowa. Ka'dinto ternyata bâ bâdâ kèyaè adhâbu. Sampèyan, Pa' Nor, ajhuwâl emmas. Ajhuwâl emmas. Iyâ, pola èsasowayaghi bân nyamana, Nor Konèng. La nèka ajhuwâl emmas ca'èpon, disakonè' ila ghâghellâ'. Mangkèn ka'dinto para rabu dhâddhi pangusaha emmas rajâ, sukses. Kèng ghânèka, jhâ' rèng berangkat dâri mellas. Napa sè èkalako? Aghâbâyân compo' na'-kana' yatim è parajâ. Orèng-orèng binè' sè jompo-jompo ka'dissa' sè ampon seppo ka'dissa' èbiayaèn, pondhuk èbiayaèn, mosolla è kèyaè ghâbâyaghin. Berangkat dâri mellas, pon. Jadi artinya harus segera berubah, segera beradaptasi, karena itu adalah kehendak Allah. "Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar." Sampon ngabâs bâdâ orèng sukses, pas bâdâ orèng ro'-nèro'na. Ta' bisa, kè. Ajhuwâl es kèya. Ella, mayu jhuwâl jembleng apa, ta'? Polana neng jembleng bâdâ rèng ngoca'è, "Wah, mangkat kèya." Ora kula. Allah, lekasokan Allah. Artinya apa? Dan ghulâ mator kadhi ka'dinto, mènabi urusan ka Mekkah Madinah, sèttong sè pènta, tekka hajat. Ta' osa mèkkèr ongkos dâri kamma, sè pentèng tekka hajat. Mandhâr tekka hajat sadhâjâ. Pong-pong mangkèn nèlèn Rejjeb. Mandhi mangkèn nèka. Bulân molja, kènto tekka hajat, dhâr tekka hajat kabbhi. Mon ghulâ lambâ' ghi' ta' tekka hajat ka Mekkah, ghulâ duwâna ghulâ ghun sèttong. Mon nèro'na torè. Napa duwâna? Ya Allah, padâ terro ngonjhânga. Padâ terro ngonjhânga. Karna samangkèn malolo èonjhâng. Èonjhâng rèng umroha, èonjhâng rèng hajjiyâ, padâ terro ngonjhânga. Dhâddhi artèna abâ' sè mangkadhâ ngonjhâng orèng sè nèka ghuru andi. Dhâddhi sampèyan marèn obâ duwâna, padâ terro ngonjhâng. Bânnè ghun èonjhâng Jiro Sidi malolo, padâ terro ngonjhâng kèya rè. Padâ terro ngonjhâng kèya. Yè, jhâ' rèng keinginan ghâto. Mangkana, ghulâ pas enga' ka dhâbuna Sayyidina Luqmanul Hakim nèka. Torè, bismillah. Marèn dâpa' ka Jiro Sidi marèn. Ente ghâllu, bâdâ lucu marèn. Mangkèn, kèn marèn. Enten, ghulâ andi' carèta bân Jiro Sidi, sampèyan ta' ngèdhing kabhâr. Marèn èkabâlâ bi' ghulâ. San-mèsan marè rè, Pak. Ghulâ èmot ka carètana Luqmanul Hakim. Luqmanul Hakim ghâto adhâbu, "Duwâna bâ'na jârèya sènga' jhâ' sampè' lepas dâri Allahummaghfirli. Allahummaghfirli. Allahummaghfirli." Dhâddhi jhâ' sakejjhâ', ghuru, enga'-enga', "Allahummaghfirli," sanèka. Jhâ' sakejjhâ' sènga', "Allahummaghfirli." Aponapa ca'èpon Sayyidina Luqmanul Hakim? È dâlem 24 jam jârèya bâdâ bâkto mustajab, ya. Sapa tao bân parappa'na ngoca', "Allahummaghfirli," jiyâ langsung dâpa' ka mustajab. Lobâr dhusana bâ'na. Dhâddhi sampèyan sanèka. Padâ terro ngonjhânga. Padâ terro ngonjhânga. Bângkèn ghâllu. Jiro Sidi. Nèka lèma arè sè tapongkor ka compo'. Lèma arè ghi, Ji. Lèma arè. Ghânèka, Bang. Lèma arè. Ghulâ parappa'na morok, ghulâ ghu sobbhu. Ma' bâdâ rèng seppo rè can ghulâ. Ma' noro' tang pangajiân, sabbhâr, can. Bi' ghulâ èsangghu dâri Plengngaan, tar sekitar compo'. Langsung, la temmo acabis. Langsung ngèrèng kampèr. Yâ, nèka marè orèng atanya'aghi, ta' dhuli mator, ten. Ngarabek ta' patè nyaman ghâruwa ngara. Akhèr pas mator, alonca', entar ka adâ'na ghulâ. Terro ajhâng-onjhâng ajunan. Bilâ? Dâri ka'emma panjhennengngan, Pak? Dâri Pujer Bondowoso. Bilâ? Èngghi 5 arè ghi'. Leng-leng ghulâ, Pak. Padâ bân tempor kelap ghulâ. 5 arè coba. Coba, coba bayangkan. 5 arè. Onjhângan ghulâ sampè' 2030 tong. Kan ta' maso' akal. Artèna mon noro' aslina, usaha 2030 tong. San la Prabowo apèlè polè ghulâ koro. Nèka 5 arè. Aduh, ya Allah. Aduh, can ghulâ. Ta' ènyarèyaghi jhâlân dâri jhâu. Ènyarèyaghi jhâlân ka ka'emma ghulâ. Lah nèka pas adhâbu, kan. Kan ajunan konjhângan è compo'. È ka'emma, Pak Ji. È Pujer jhughân. Tèngghu bi' ghulâ. Apa èngghi? Èngghi pola sebelum ka ka'issa' ka compo'. Arèya, saktèna Jero Sidir, mano nèko. Mano, onèng, men, pola. Kèng, gitu, gitu. Itu ternyata tidak semua bisa, loh. Tidak semua bisa. Karena bânnya' orèng-orèng sè ngakè nèka ternyata ghu-lagghu ghulâ pon bâdâ. Ètèngghu bân ghulâ. Apa ma' kosong rè can ghulâ? Èngan ghulâ bâdâ nèka. Sè ngonjhâng Kè Maltuf. Bâdâ ghu-lagghu nèka. Ma' tadâ' rè. Lah nèka bâ, èmot ghulâ bahwa sè ghu-lagghu nè èpaburung gara-gara polana pagi. Iyâ, lajeng, wah. Arèya, wala, wala. Wah, Jero Sidi, wah, ngoca', can sapa ngonjhâng Kè Musleh 10 taon, 2 taon. Can sapa. Di lèma'. 5 arè kok. Arè, mon kadhung teka ajan. Jadi, kita itu jangan putus asa. Ya, tapè ngakè nè, ghulâ ghi' pura tanya ka sarangnga, dâ' remma sè berangkat ka compo'? Sè pas yakin panèka, kowa. Yakin, enjâ' bisa, kowa. Aku. Enjâ' kèng saktè ongghu, jârèya. Pas bâdâ sè saktèyan polè, kè. Onjhângnga kol bârâmpa? Jâ' kol 11 ka ghulâ. Kol 11. Ghulâ pas jâgâ ghellâ', marè tèdung, ghulâ dâpa' kol 5 ghellâ' pagi dâri Madhurâ. Tèdung, ghulâ jâgâ ghulâ. Ko' berangkat kadhâ'-kadhâ', ko'. Apa? Ta' lagghu ghâllu, Man? Enjâ', dinah ra. Bâdâ tadâ' orèng ko' mangkat. Mangkat. Ètelpon ètar-centar bi' dân ghulâ, ta' èangka'. Huh, bahaya rè can ghulâ. Wah, ghulâ nelpon ka undangan sè ghânèka. Sè kanto, nelpon undangan. Pas èyambâ' ghulâ è pasar. Set. Onèng sampèyan. Tamoyya ngadâ'ân bân tuan rumana. Tuan rumana ghi' aniyat mandiyâ kol 10, kowa. Tamoyya 9.30 la dâpa'. Arèya mon la kadhung èberri'na taka hajat. Coba jer-jer bân Allah. Ya Allah, can ghulâ. Sala ngonjhâng 5 arè, makaèna dâpa' kadhâ'. Aduh, ya Allah. Ma' pojhur bâdâ dhurina talaman. Dhâddhi can ghulâ ma' pojhur bâdâ dhurina talaman. Alhamdulillah. Bârâs atè. Nèka, torè, jhâ' putus asa. Bismillah. Semua apa yang terjadi itu pasti ada hikmahnya. Pasti ada hikmahnya. Kita ini jhâ' sampè' putus asa. Bismillah. Malar moghâ ajunan akan diberi nasib yang lebih baik ke depan. Malè ta' Jero Sidi mono. Padâ mangkat rèng kampong wa ghulâ. Lawan, nèka sè pertama. Sè nomor dua. Orèng berangkat ka Mekkah nèka kenapa kok sakral? Apa sih sakral ka'dinto? Istilana ma' berrit, ma' keramat. Karena Mekkah ka'dinto adalah rumah pertama èngghi sè èbângon bân Allah nèng è bhumè kan. "Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah." Dhâddhi Bakkah kènto nyama palèng konana Mekkah. Wa qila jâèpon Bakkah ka'dinto anapa Mekkah ma' ènyamaè Bakkah? Polana jâèpon kennengnganna orèng nangès. Dhâddhi orèng dâpa' ka bârâ' ghuru rata-rata nangès. Nangès bisa kèng ta' parcajâ engko' ma' bisa dâpa', nangès bisa kèng abâ'na enga' ka dhusa, nangès bisa kèng èbâles langsung dâpa' ka bârâ'. Iyâ kan bâdâ'ân sè èbâles langsung dâpa' ka bârâ'. Mon Jero Sidin la jhâ' la tello kalè. La marè parcobâ'ân nèka, mon. Nangès bisa kèng abâ' èyèdhinè. Alhamdulillah, abâ' ma' èyèdhinè bân Allah dâpa'. Sanèka. Nangès, bâkka. Nangès, abâ' kèng rajâ sokkor. Nangès, kèng abâ' polana rajâ dhusa. Dhâddhi bâkka. Mangkana orèng ka'dissa' sampè' nangès-nangès, terutama mènabi ampon lastarè tawaf wada'. Bâkto alèng-lèng, sè èabâs ghuru pas Ka'bah, acora' pacar, ro. Mau rèkan adhinggâllaghi ghuru sampè' adâ-adâ sanèka, sampè' nangès talèbâ. Ya Allah. Cè' setrum mabâjâ tèngghi. Ya, jhâ' rèng bâdâ bâto sowarghâna, nèng. Bânnè bâto bâdâlla nong Ghunong Semeru, rèng. Bânnè bâdâlla man-kamman. Bâto, jhât bâto sowarghâ. Kam, Hajar Aswad. Hajar Aswad, jhât bâto sowarghâ. Mangkana sè rok-ngèrok ka Ka'bah, nèka pas langsung èngala'aghi bâto dâri naraka. Sèra? Abraha. Dhâddhi Abraha ka'dinto lambâ' ghântheng, Pak. Ghântheng. Ghântheng orèng ghi pon Abraha. Abraha nèka iri ongghuna. Iri gara-gara ternyata Ka'bah ka'dinto menjadi pusat untuk bisa narik sumber daya manusia bân sumber ekonomi. Wah, sanèka, ghi. Torè, dar-sadaran, tapè, ghi. Bârâmpa orèng sè èpasoghi Ka'bah? Ayo. Pola tao manossa sè èpasoghi Ka'bah. Maso' ka sini, sè awal-juwal, lo. Èdhi-seddhi'en, ghuru. Mon dâ' Ka'bah ta' kèra pajur, ghuru. Bhender? Musleh. Mon dâ' onjhângan, ini, emma. Ya ghâllu ta' rèng ngampong ka Ka'bah. Jhâ' nèng mangkat rèng entar umroh, paghi' ngonjhâng Musleh. Bârâmpa la? Ya ghâllu, ro, Ji. Boleh, torè mon ta' parcajâ. PT umroh. Bârâmpa? Bârâmpa PT seluruh Indonesia? Bârâmpa PT seluruh negara? Seluruh dunia? PT-PT yang menjalankan umroh. Mutawwif. Sè abimbing-bimbing. Bârâmpa, ghuru? Apa ongghuwân, ghi? Jhâ' ghulâ ghânèka, anu, na, sala sèttong pemain arèya, kan. Tao ghulâ. Dhâddhi, mon sekian hari bayarannya mutawwif itu sekian. Dhâddhi, ghulâ majâr sekian, apal ghulâ. Mon pèssè riyal sekian, mon pèssè Indonesia sekian. Jadi, kok Ka'bah. Dhâddhi, Abraha nè cermet. Ma' èkandhi' rèya, yâ. Ghuru, Bang. Langsung. Asal napa? Èboikot bân Abraha. Napa èboikot? Seluruh binatang-binatang ternak sè èkaandi' ka'dissa' binatang tunggangan sè bâdâ è Mekkah, langsung pas èboikot. Èkala' bân Abraha. Termasuk ghâdhuwânna embana Ghustè Kanjeng Nabi, ghâdhuwânna Abdul Muttalib. Èngghi, Abdul Muttalib. Sala tapangghi sareng Abdul Muttalib satu ketika. Abraha rè ghântheng la ghâwât. Pas tapangghi mon rèng ghânthengan polè, ta' rèng pas ngejjhit. Abraha, "Agghu, arèya Abdul Muttalib, yâ, iku. Ma' ghântheng kadhâriyâ, iku." Abdul Muttalib iku èpatoju' è attas ta' kasokan. Akhèr toju' è bâbâ. Abraha sè palèng ghâwât pas noro' toju' è bâbâ kèya. Todus ka Abdul Muttalib. Pas adhâbu sanèka, ngoca' sanèka Abraha. "Bi' ghulâ marèna èpaancor kassa'. Kecuali empèyan kasorang. Mon empèyan kasorang bân empèyan nèka sèttong sakaluwarga bi' ghulâ èpasalamet. Torè napa sè èpènta empèyan?" Dhâri todus. Aura wibawanya itu tinggi. Pas adhâbu Abdul Muttalib kènto. "Ghulâ sè èpènta ka empèyan sèttong, ghun." "Napa?" "Onta pabâliyaghi." Ma' modâ-dâ iyâ orèng rèko. Bânnè sanèka, bânnè Ka'bah sènga' jhâ' rok-kèrok, bânnè, pas onta. Takerjhât Abraha nè, enten ghâllu. Empèyan sadar ngoca' ngangè? Sadar. Kèn, empèyan ma' ta' mènta Ka'bah soro jhâ' paghujur, ma' polor ontana empèyan. Bâh, Ka'bah ghâruwa ghâdhuwânna Allah, sè ajâgâ panèka padâ Pangèran. Ghâruwa andi' Pangèran. Apa can Pangèran sè ajâgâ'â? Onta dhi' ghulâ ghânèka. Molè. Akhèrra bâdâ Abu Abraha molè, pas manjheng è adâ'na Ka'bah. Sè Abdul Muttalib kènto. Kènto nèng sirah, di dalam sejarah Ibnu Ishaq sè adhâbu. Pas manjheng sè nèka. "Wahai Ka'bah," sih, bâdâ dâ' iyâ tè. "Wahai Ka'bah, empèyan nèka la bâdâ sè andi', sè andi' empèyan nèka Pangèran. Ya Allah, Pangèran, kènto sè andi' ajunan. Èngghi jhâ' rèng la ajunan, ta' rèng pagghun ajunan sè ajâgâ'â. Molè, Pa'." Sè bâdâ dâ' iyâ nèrè, kènè', dhâddhi empèyan sè nèka, empèyan coba sè nèka. "Ya Allah, abdhina la marè abhâjâng. Ajum'atan la Jum'atan, apasa la apasa. Lapar, ya Allah, napa can empèyan nèka pon?" Iyâ, Bu. Bu, teka aja, napa la empèyan. Ngghi, pon. Akhèrra, sè anyama Abdul Muttalib ka'dinto pas adhâbu ka rèng-orèng Quraisy, "Eh, nyèka, nyèka, nyèka. Ajâriyâ urusanna Allah jâ la. La nyèka, urusanna Allah. Urusanna Pangèran jâriyâ la." Wis. Ampon akhèr carèta para rabu, Abraha dâteng dengan pasukan Al-Fil, ghuru. "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Pasukan gajah. Ka'dinto maancor. Tapi ternyata para rabu, apa yang terjadi? Allah mengutus burung-burung ababil, pas nyambi napa? Nyambi kerikil, nyambi blikèr, sè èsambi dâri apoy naraka, langsung pas èantemaghi. Ah, dâ' ngalèlè pas bâdâna. Ngarajâ pon Abdul Muttalib. Ta' iyâ, ko. Ta' rèng Allah sè anu, gitu. Dhâddhi, sè wani kadhi masjid, kè. Masjid, ajunan masjid, dâlem masjid, ghuru. Pesantren. Karowa kan syiar agama, syiar Allah itu. Dhâddhi sè rok-ngèrok kassa, ampon budhu dhibi'. Bâdâ Allah sè ajâgâ. Èngghi. Ya Allah, ka'dinto syiar ajunan. Ta' mèla pagghun jâ pon ajunan. Ponapa jâ pon ajunan sanèka. Nèka, nèka, itu cerita ini pernah diceritakan oleh Gus Baha. Nèng bâdâ nèng YouTube, Gus Baha Nur Salim, sè alim kassa, tentang pembahasan tentang masalah ini. Masya Allah. Para rabu. Jadi artinya, mon Ka'bah nèka ghulâ bân sampèyan meyakini memang betul-betul adalah keramat, ayo kita kembalikan kepada yang punya Ka'bah. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pantaskan saya, ya Allah, untuk bisa acabis ka dâlem ajunan sè anyama Ka'bah Al-Musyarrafah. Karena sè abângon Ka'bah ka'dissa para rabu mon jâ pon sè Jalaluddin As-Suyuti itu malaikat. Tapè bâdâ dhâbu, sè abângon pertama itu adalah Nabi Adam. Kèng lambâ' pernah ècapo' banjir, deras, ancor, pas ghun karè pondasi. Karè pondasi. Aponapa mon jhât nèka tempat keramat ma' ghi' paancor? Nèka anyata'aghi bahwa kullu syai'in halikun illa wajhah. Sakabbhiyânna salaèn Allah, ya pernah ancor kèya, kan. Ancor kèya. Ghun Allah sè ta' kèra ancor. Sanèka lho. Dhâddhi, bâdâ sanèka kan. Dhâddhi, mon bâdâ pesantren, masjid, ghujur, ghun Allah sè ta' kèra ghujur. Dhâddhi, mon masjid, ghujur. Polana ghi' anyama manossa. Sampè' bâb patè dhibi' para rabu. Adâ' sè èlèbâdhin kalabân sè èkoca' patè. Makè tokang cabut nyabâna. Sobung omor kèya ghu'-lagghu'. Kan ghu'-lagghu' kan jâ pon mator ka Allah. Sobung sadhâjâ ampon, ya Allah. Apana? Matè ampon. Iyâ bâdâ ghi. Pasèra? Iyâ bâ'na jârèya. Akhèr pas ècabut dhibi', sanè ècabut dhibi', can sakè' ko nyo'-nyo', can. Pas adhâbu, "Ma' sakè' dâ' iyâ ècabut nyabâ ko." Iyâ, ta' jhât sapanèka. Makè tokang suntik, ro. Jhâ' kor la bâdâ monteng orèng pas èros-toros. Ghuru mon asuntik dhibi' kadhâng tako'. Padâ bân tokang pècet, ghuru. Bu, bu, jhâ' mon bâdâ sè ka'emma anggota bhâdhân sè serro, sè aserro, èlang-ulang malolo. Sanè dâpa' ka tengnga bâb kanto, aduh, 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 ghuru, èolangè polè, ghuru. Ta' èdina, tan. Sanè kata, "Oh, ma' èli-bâli malolo." Mellè jân rata. Iyâ. Padahal ngèngèt san la pècet dhibi', abuh, ngètèk jhâ' ala bola. Padâ bân ghulâ. Ciro sidi. Ah, marè, pon, Ci. Marè, ampon. Dhuhur, ampon. Dhâddhi, padâ bân ghulâ para rabu. Mon ghi' konjhângan. Iyâ, jhâ' ta' andi' beban, ta' makalowar biaya, ta' ponapa. Cara ènthèng. Padâ iyâ. Senneng ghâ' dhibi' parlo è roma. Apellowan. Kemma sè apidato tako' ta' rabu. Iyâ, mon polana can ghulâ, ta' rabu marèn, ongghâ dhibi' apidato dhibi' marèn. Mellè ta' la ta' apidato nèng romana orèng bâ can ghulâ. Kèng pellowan, tako' ojhân, tako' napa. Nèko la konjhângan mangkèn. Nyaman, tenang, jhâ' ta' noro' nyarang, gitu kan. Nenten, bâdâ ghi', wah, ghi' bâdâ dhâbu, jhâ' bâri' kan, tojhân terros jhâ' bâdâ ghi'. Alhamdulillah, kèng, anu, kowat sè neggu' nèka, Ji. Oke. Jadi begitu. Para rabu. Tinggal, wah, aku nyak la, Ji, la 35. Yâ, jhâ' 5 arè. Pas èpaabit padâ bân sè ngonjhâng la 3 taon. Lebur ka Jero Siti. Allah, senneng kaulâ sampèyan. Aduh, ya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Terakhir, sè nomer tello'. Jero Siti mangkèn ghâto mèyos ka Mekkah, ka Madinah. Ka'dinto bâdâ sè patoro', amon polana jhâ' tao sabâ dâ, jhâ' rèng la segghut dâ, ka. Padâ bân nyèram bujâ ka tasè' dâ' lakon. Bujâna dâri tasè'. Paghi' sabâ' ka tasè', yâ molaè ka romana, Pak. Èbhâsa-bhâsaghi bhunten ghulâ ètab-kètab. Ternyata para rabu yang paling dipentingkan nalèkana ka Mekkah Madinah ka'dinto adalah pangangghep bâdâ ka Mekkah, pangangghep bâdâ ka Madinah, sehingga bisa ajâgâ tatakrama. Conto, mènabi èsebbhut Ka'bah ka'dinto ternyata adalah tempat yang sangat sakral, maka jhâ' bân-sorombân ka Ka'bah. Kecuali pajhât bâdâ pakonan. Conto, nalpè'aghi tanang bân dâdâ nèng è Multazam. Ka'dinto jhât èpakon, bâdâ-bâdâ ajhârna, yâ atorè. Kèng mon rak-nerrak ka orèng pèra' ghun terro nyèyom Hajar Aswad, dinah ngo' nyèyoma laèn bhâi. Apa ongghuwân? Oh, lan Kanjeng Nabi lambâ' adhâbu, "Ka'bah, sampèyan nèka molja, tapè kahormatan na' potona Adam lebbi molja tèmbhâng sampèyan." Sènga' lè. Sampèyan nèka molja, Ka'bah. Kèng kahormatan na' potona Adam lebbi molja tèmbhâng sampèyan. Artèna napa? Mon kèran ta' zalim ka orèng, ta' nyakè'è ka orèng, nyèyoma, yom-nyèyom. Patobu. Kèng mon kèran ghi' neddhâ'â orèng, nyèngkola orèng, ètèng-bhântèngngaghi orèng, paghi' najâ'â lè'èrra orèng, kan kadhâng polana abit ghâllu ètajâ' sapanèka. Ella dinah mangkè ta' nyèyom. Ada-ada bhâi. Mon ghulâ ada-ada. Ghulâ ka Mekkah berkali-kali, bellâsân bahkan. Bellâsân kalè ghulâ ka Mekkah. Sampè' samangkèn ghulâ mator ka sampèyan. Ghi' ta' tao nyèyom Hajar Aswad. Sè pas ghulâ jherrâ, ngabâssaghi ghulâ jhâ' berrâ', napa? Ghulâ onèng adu'a nga' nèka. Ya Allah, Hajar Aswad nèka bânnè ghâdhuwânna orèng jâ-rajâ malolo. Masa nga' abdhina nè'-kènè' pas ta' bisa tekka. Ta' rèng anu, Pak. Nèka nè yèrset bân orèng. Sret, sanèka. Teppa' pas nèng è adâ'ân Hajar Aswad. Ghun kèra jhângo ghulâ. Akertek lem atè. Ghuh, ma' cora' mandhi, kowa. Wah, ngalto ghulâ. Jhâu. Ca'na kana' mangkèn, pajhâ' nya'-tanya'an jhâu. Jhâu, mella' ghulâ. Abbhu, can ghulâ. Wah, jhâu, can ghulâ. Embu ghulâ, Pak. La jâ iyâ namanya. Bi' rèng-orèng kadhâng ètanya'aghi ngèrèng, kèyaè ta' nyèyom, yom-nyèyom dhibi' ko bi' ghulâ. Yâ terraghi bhâi jhâ' nèka kennengnganna, terserah sampèyan kènè wan nyal ghulâ. Apa kèng mon anggotana ghulâ para rabu, setoran mon ka ghulâ. Abdhina du kalè ampon, Kèyaè, ko. Abdhina, ko bi' ghulâ. Jhâ' tako' ngalto polè ghulâ. Ngara abâ' rajâ dhusa polè. Wah, bâdâ majâdhi' ghulâ hajji taon bârâmpa. Engko', Cong, bân marè atawaf ollè pèttong lèng-lèngan nyèyom, ko'. Sih, ongghuwân, Om. Iyâ. Duh, ma' ghâmpang dâ' iyâ. Ngara apa can bersèna rowa. Mon dhi' ghulâ ngara polana kotor, tendhang ngalto. Jhâu, metto arè acaca malolo rè ghun-èghun ngara. Iyâ, ta' maksa ghulâ. Oh, pakelar to. Bâdâ remma mon pas ghulâ ètoro' orèng è budi nyèyom, pas ghulâ ngalto. Pakowa' can makmumma. Kèyaè ngalto. Pas molè sè jârèya orèng, pas ta' andi' bahan, pas jârèya sè kalowar, pas dâ' remma. Kadhi ponapa? Anu, alhamdulillah, hat-sehat. Dan sè jârèya, alhamdulillah sehat. Sobung kadhâddhiyân ponapa iku? Sobung ghun Kè Musleh. Nyèyom Hajar Aswad bhâreng ghulâ, wah, ngalto iku. Apa? Arè. Musibah, rè. Mangkana, mon orèng, wah, ngataoè makaè ngakènè viral, Pak. Viral ngalto. Misal la ta' nyèyom. Napa polè mangkèn aturan ketat. Mon dhimèn, mènabi atawaf, akalambhiyân napa bhâi, èyatorè atawaf. Mon mangkèn, kodhu ngangghuy kaèn ihram. Dhâddhi, berarti mènabi terro semma'a ka Ka'bah, ka'dissa' neng mataf, ka'dissa' khusus orèng-orèng sè umroh. Kèng teppa' ka orèng kadhâng makè ta' umroh, mangkèn akalambhiyân paihraman, padahal ta' umroh. Mon lambâ', boh, 2008, dhu èbu anu kènto, ngala' sakenceng. Kè Hijri Ismail ngala' sakenceng. Ya, biyasa peraturan. Ghân corona ghâruwa, peraturanna bâ cem-macem. Makè entara ka Raudhah mangkèn usaha bâdâ tasrih, usaha bâdâ tasrih, ghun per orèng ghun hanya punya kesempatan satu kali. Tapè èkaandi' orèng sè ter-pènter, Indonesia, kè. Cerdas-cerdas, bro. Iyâ, pas mellè jârèya tasrih. Surat ijin pas mellè, Pak. Iyâ, maso' malolo. Jhâ' la Indonesia. Apa sè ta' bisa ka orèng Indonesia? Oh, Indonesia rè kabbhi bâdâ, bâdâ, Bu. Jhâ' 300 triliun ghun èokom 6 taon satengnga. Ala, ala, apa sè ta' bisa? Allah, alhamdulillah. Ambu la, Ji, marè, pon. Empèyan, ghulâ matekka hajat empèyan, empèyan pon la tekka hajat, alhamdulillah. Èngghi, pon, Ji. Selamat berangkat. Mandhâr sehat sampèyan. Dâpa' polè ka Bujel. Dâpa' polè ka kanto. Èngghi, lagghu'-lagghu'. Bârâmpa arè? Sanapa arè? Wuh, 24. Alhamdulillah. Marè kerrong dhu jhâ' 24. Alhamdulillah. Jhâ' sehat. Èngghi, Ji, èngghi. Ajunan jhâ' sehata. Èngghi. Cellep, Ji. Iyâ, no. Abhâreng Bu Haji. Oh, enjâ' ta' cellep. Iyâ, mon bi' kadhibi' cellep. Ah, mon abhâreng Bu Haji, enjâ', insyaallah. Anu, anu. Cellep mangkèn, karena Desember, Januari kènto cellep, bisa minus, anu, cuacana. Dhâggi', bhunten, ta' kobâtèr, Bu Haji noro'. Demikian yang bisa saya sampaikan. Saka'dinto, mari saka'dinto ponapa, Ustaz? Sholawatan. Oh, èngghi. Korang bân langkong nyo'on sapora, nyo'on pangapora, kènto la adzan marèn ghi' ngèrseddhâ ka. Kamma, è bârâ' tèmor, è lao' è kanto. Oh, è laona. Dân ghulâ posang, Ka'. Ghulâ nèka mangkèn, kor jhâ' la kaghellâ', dâp ka lao'. Dâ' bârâ' èngghi. Èngghi, ya, tètemmo. Bârâmpa ratos derajat ghulâ. Coba dâp ka lao'. Dhâddhi ghulâ, pon, empèyan abhâjâng dâp ka sè ghi. Adhissa ghi. Allahu Akbar. Dhâddhi ghulâ pas abhâjâng dâp ka lao' nèko. Kèng sè pentèng ghulâ ghun sèttong. Dâr ta' posang attas bâbâ. Mon ghun bârâ' tèmor la cair. Anèka ghulâ tèkal jhâ' la kaghellâ'. Kè Musleh acora' mabu' èko. Ara, orèng ka bârâ' pas dâp ka lao' èko. Tèkal la bâdâ carètana. Èngghi. Demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.